Õõlvastu homset sajab hoovihma. Puhub ida- ja kirdetuul 7-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Homme päeval sajab hoovihma. Puhub ida- ja kirdetuul puhanguti 15-17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Õõlvastu laupäev on olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 13-14 graadi. Laupäeva päeval on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 18-20 graadi. Õõlvastu pühapäev on vahelduva pilvisusega ilm. Hommikupoole ööd sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 12-14 graadi. Pühapäeval sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 17-18 graadi.